265 NT Talk. Tabweranso 10 May wamangidwa Maitrifonia Mpinganjira, amumangitsa Tendai Malata amene amadziwikanso ndi dzina kuti 10 May chifukwa chokuti anagundika kuwang'alula mayiwa pa social media. Kodi mayiwa achita bwino kapena alakwitsa? Okay, tikhala tikuyang'ana zimenezo. 265 NT Mag TV, iniyo chimene mungachite ndikupanga subscribe, kupanga comment, kupanga like, kupanga share, basi pang'ono pang'ono mudziuzikula kwina kuti umakambirana nkhani zimene zikuchitika mu entertainment komanso ma trends a social media ya kumalawi ndi zina zotero. Okay, so Trifonia Thompson Mpinganjira wamangitsa mnyamata wina yemwe dzina lake amatchuka kuti 10 May, koma dzina lake lenileni mkuluyi ndi Tendai Malata. Mkulu ameneyitu anali busy pa social media kumudzudzula ameneyi mzimayi ameneyi kamwe ndi madamu kwa mwini wake wa FDH Bank a Tom Mpinganjira. Nde a 10 May akhala busy kwambiri kuwang'alula kapena ena mwina tinene kuti kuwalangiza mayi amenewa kuti pa social media, makamaka pa Facebook. 10 May amanena kuti mzimayi akuti ameneyi akuti ndi mzimayi wodzimva kwambiri. Kudzera pa tsamba lake la mchezo, 10 May anati akazi awo oyamba a Mr Thompson Mpinganjira anali mzimayi wodzichepetsa yemwe sankazionetsa kwambiri kugulu zachuma chomwe amuna awo ali nacho. Iye anapitiriza kunena kuti mbale zodyera nsima zomwe a Thompson Mpinganjira amadyera komanso malo awo ogona, anthu akuti anthu tsopano awadziwa chifukwa cha matama komanso kamoyo kodzikweza komwe mayi Mpinganjira ali nako. 10 Mayo amayankhula zimenezo pa social media. Nde iyeyo anapitiriza kunena kuti akuti ife titadziwa kalikonse pogona pawo Mpinganjira, zokudya zimene amadya, mbale zimene amadyera, masipuni ndi zina zotero. So zimene zinachitika about masiku awiri ola atatu apitawo. Kucha kwa lero apolisi anapita ku nyumba ya 10 May ndi kukamulanda katundu osiyanasiyana monga mafoni, laptop ndi zinthu zina. Kenako anamutenga ku polisi ya Lingadzi komwe anakamumenya kumeneko, chifukwa chokuti mayiwa akuti anakasuma kunena kuti nyamatayi akuwachita chipongwe kapena zija amati mwina cyber bullying mwina ndi zina zotero. Nde nkhani imeneyi yadzetsa mapiri pachigwa chifukwa 10 Mayo analinso ndi zambiri zimene anakhala kupanga post. Kumbali yake tikaonetsetsa zimene amayankhula zinali zina mwa izo, tingoyang'anako zochepa za zimene iye anayankhula zinali zonena kuti masiku 4 apitawo iye anabwera pa page pake kudzapanga post kunena kuti akuti a Trifonia Mpinganjira ndimaona ngati si osiyana kwenikweni ndi timagulu ta azimayi ngati Cash Madamu awa amati alede chacha, kungoti iwowo ali ku khobiri lochuluka chabe koma ka street kalimo. Iye 10 May ameneyo anazabwera pa social media kupanga post zimenezo. So maposti ngati amene anatenga ujeni kwambiri, they went viral on social media. Anthu anakhala kupanga share ma reactions, kukamba zina ndi zambiri, kunenapo kapena kushare, kupangana share ma ideas ndi maganizo pa nkhani ngati imene, ma opinions. So mwina iyeyo nyamata 10 May mwina zimene zinapitirira kumkomera chifukwa kuti imakhala ngati mwina engagement yake yachuluka, ndi anazapitirira 3 days ago akuti ife a Thompson Mpinganjira takula tikuwaona mu news ndi pa TV, koma mu nyumba ya mwawo munangolowa mbumba zakwamgona, komatu ndi kuchipinda kwa Mpinganjira komwe pano tidakudziwa. Abwanawa ali ndi ana aakulu koma olo matukutuku tsiku limodzi si inu ongobwera mwezi umodzi, koma tadziwa kale mtundu wa mbale zomwe amadyera ampinganjira, ndinu otani kodi? Okay, so apapa panali zoyankhulayankhula, macomments osiyanasiyana, anthu kupanga share maganizo awo, ena kumbakira iyeyi, ena kumpanga attack iyeyi. Nde nkhani imeneyi. For the past 3 days yakhale kupanga trend pa social media, and it looks like 10 May sanasiyebe, anapitiriza kumayikambabe muma proceedings ama post yake amene anayika pa Facebook page yake. Mu post ina, Madam Mpinganjira aja anadzamuyankha kudzamuwuza kunena kuti ineyo mwina ngati mukuona kuti zimene mapanga zimakunyasani, mwina muumbe telefoni ya wanuwanu azipanga zimene inu mumafuna. So pamene pajaso mayi ajaso anadzakhala ngati mwina ampala moto, tinene choncho kuti ampala moto. Nde iyoja ndi pamene anaonjezera kuwathira fire munjira zosiyanasiyana. Eha, so he kept the fire burning, kuwapanga attack aja, kuwang'alula, kuwang'amba almost each and every day starting from the past 3-4 days, ndimene zinalili. So kucha kwa pa 25 of October 2024 ndi pamene kunangophulika nkhani mmamawa kunena kuti nyamata amene 10 May kunyumba kwawo kunabwera apolisi ndipo amutenga, amulanda katundu ndi zinthu zina zosiyanasiyana, mafoni. Mudziwa mmene amachitira apolisi aku Malawi muja yetu. Nde nkhani yake ndi mmene yachitikira pakanali pano. Nkhani imene ndi imene anthu akuyiyang'ana pa social media kuti kodi mayiwa achita bwino kumumangitsa nyamatayi, kapena mwina nyamatayi mwinanso naye anaonjeza, kapena nyamatayi zina zimene amayankhulazi zinali zoyeneka kuti mwina zikufunika ziyankhulidwe, kapena amasowa munthu oziyankhula. Pali zambiri zimene zikuyankhulidwa, komabe ifeyo a 265 Mag nthawi zonse timaona kuti sibwino kumatenga mbali pa zinthu ngati zimene zizi, kapena ife timangokuwuzani mmene zilili. Komabe kutengera pamene nkhani za social media zimachitikira, titha kuzisiya kwa inu monga anthu omvera ndi anthu amene mumakhala mukuzitsata ndi anthu amene nthawi zambiri mumakhala mukutitsata pano. Mukuiona bwanji nkhani imeneyi? Kodi mayi Mpinganjira achita bwino? Anayeneka kuziyendetsa zinthu motero, kapena zalakwika pati? Pali chikalata china chimene chatuluka pa peji ya 265 Ent Mag chokhudzana ndi nkhani imeneyi. Tikufuna tichione kuti chikalata chimene chikuti bwanji, komanso kodi mwina chatiunikira motani ku nkhani mwina zakagwiritsidwe ntchito ka social media kwa anthu osiyanasiyana, ma high profile figures, komanso mwina anthu wamba ngati inu ndi ine. Tatiye tichione chikalata chimenechi. So tisanapite patali, chonde, paja nthawi zonse timakhala tikupemphani ma guys kuti zinthu izi zikoma kuti ziziyenda ndifuna kuti inu makhala muli pamenepo. Please, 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 taonetsetsani kuti mupange subscribe, mudine ka bell icon, komanso mupangeko share ndi anzanu. Komanso osamayiwala kuti ma programs ngati amene nthawi zambiri amabwera pa radio yathu pa internet pa tsamba la www.radio.265ntmag.live, kumene komwe imakhala ikulira live 24/7, kuphulika nyimbo ndi zina zotero. Okay, so yeah, basically nkhani imene tikukamba pano ndiyokhudza Madamu Trifonia Mpinganjira omwe amumangitsa social media, tingoti socialite, Tendai Malata amene amadziwika ndi dzina kuti 10 May. Okay, nde kalata imene inabwera ku kapena zimene zayankhulapo ifeyo ngati a 265 Mag, olemba athu pa nkhani ngati zimenezi akuti apatu sizinayende, kumangitsana sitinayenera kukhala solution. Komabe tikambe motere: sikoyenereka kumuyikira kumbuyo nyamata ameneyi chifukwa sadawalemekeze mayiwo monga iwo anakubala. Pa social media ndi malo ovuta kwambiri omwe amafunika kusawatengera kwenikweni. Komabe iwowo, mayiwo kapena anthu ena onse amene amabwera pa social media nkumaonetsa mbali zonse za moyo wawo, adziwe kuti anthu ngati 10 May, JB ndi ena mwa iwo pakhalekhale adzapanga za iwowa. Izizi zimatero chifukwa zimakhala kuti mwatsegula buku la moyo wanu kugulu, ndipo si aliyense amene angayimve nkhani yanuyo momwe inuyo munayilembera. Munthu sukomera onse. Mavuto amadza ukafuna kuoneka wabwino kwa aliyense. Pa ma platforms onse a social media, tikamatsekula ma account timasayina yomwe amati user agreement. Imeneyi. Umanena mu ndondomeko kuti ndi chisankho chanu kupanga maprofile anu a public kapenanso kuti maprofile anuwo mukufuna akhale a private. So inu mumatha kusankha kuti chikhale cha private kapena chikhale cha public. Ukasankhatu kuti ndi profile ya public, ndiye kuti udziwe kuti aliyense ali ndi ufulu kugwiritsa ntchito zomwe mumapanga post or kuyikapo ndemanga pa zimene inu mumayankhula pamene paja. Ndengati za moyo wanu mwayamba kuzibweretsa poyera, dziwani kuti anthu alankhulapo ndipo si zonse zingakukomereni. Popanganso post amakufunsaninso kuti kodi izizi mukupanga post zipita ku public kapena za private, ndipo nokha mumasankha. Chisankho ndi chanu ndipo mukuyeneka kukhala okonzeka pa ma consequences ake. China, mayi watu apa akanika kutionetsa umoyo wa mlerakhungwa o kapena kuti anakubala. Kodi tiyekeze iwowo akanakhala first lady ku dziko lino, momwe anthu mumayankhulira magrupu, adakamangidwa anthu angati? Mukakhala pamwamba, mtima muziupeza, chifukwa pena utha kuyesetsa kuzionetsa wabwino, koma momwe umachitira react ukakwiya zimawazindikiritsa anthu kuti iwe weniweni ndi otani. Apa tikabwera kuti mwina tifuna chithandizo kwa Mayi Trifonia monga mmene akuchitira iwowa, ena afetu tizipita mokayikira, chifukwa mwina tsiku lina adzamangitsa ife. Pena ndi bwino kuphunzira kwa ena mudawapezera kale ali pa social media. Titha kuyerekeza mayi Kingston amene amadziwika ndi dzina kuti Dorothy ndi uyu amatchulidwa kuti Chacha. Azimayi awa ndi anthu awiri osiyana. Winayo, Dolo, ndi munthu wakuti amavomereza audience yake ndipo zonse zimene amachita anasayina, nkuona sikwenikweni kuzitengera zomwe zimachitika pa social media, chifukwa anavomereza kuti zinazo ekha amaziyamba dala. Mukatinso muone Chacha, nayenso ali ndi momwe brand yake akuyiyendetsera ndipo sapezeka nawo mu nkhani zachibwana kwenikweni. Nkuona nthawi zonse amapanga maintain level, osaonekera muzipwirikiti za anthu openga kwenikweni, uku akukonza loyal fan base, chifukwa moyo wake wa personal sikwenikweni kuuyala onse pa social media. Ndiye lesson mwina imene tingaitenge mu zinthu zimenezi, ngati muli ndi ndalama komanso chuma ndipo mufuna kugwiritsa ntchito social media pokonza brand yanu, ndi bwino kuti mupeze anyamata ndi atsikana ozitsata za medias akuthandizeni kupanga manage brand yanuyo. Apatu malo mokonza dzina, mayi Mpinganjira, mwaonongetsa dzina la bambo akunyumba omwe tonse timawalemekeza. Chepetsani attention seeking, gwirani ntchito ngati mayi wafuko, komanso mwanayo kamutulutseni. Ngati Mulungu amakhululuka, nanga inu ndi ndani? Amati keep your enemy close. Mwinanso mulembeni ntchito 10 May, mpomwe mungadzazindikire kuti he is just a fan who lost direction. Mwina anakhumudwa mu zinthu zina zimene mumapanga post inuyo monga example kapena role model wa anthu ambiri. Okay, imene ndi ndemanga chabe imene yachoka kwa ma editors athu ku 265 Ant Mag, kuona pa nkhani imene inalandiridwa yokhudza kumangidwa kwa ndani, kwa 10 May, amene ndi socialite kapena social media analyst, amene anayankhulapo zokhudzana ndi akuti khalidwe la mayi Trifonia Mpinganjira. So nkhani iyi ikupita kwa ifeyo ngati Amalawi. Inuyo mwayiona bwanji? Kodi walakwitsa ndani kapena chinafunika kuchitika ndi chani? Kodi zinthu ngati zimenezi, kuti mwina zizipewedwa mtsogolomo, zisamachitike chitikenso, tingapange motani? 265 Ntimag TV lelolo tiyisire kayi pamene papa. Ndemanga zanu ziwerengedwa mwina mu video ina imene ingabwere mtsogolomo. Timakunyadirani nthawi zonse, ndipo musayiwale kupanga subscribe, musayiwale kupanga share, musayiwale kupanga comment, musayiwale kudina bell icon. Ifeyo njira imeneyo ndi imene mumatipangira support, ndipo nthawi zonse timakunyadirani kuti tikapanga post ma videos athu simuchitira mwina iyayi, mumabwera kudzaonera. Izi ndi zinthu zonyadiritsa. Kwa lero ineyo ndinene kuti ndasamukapo pano. Zikomo.